Kemarin cappuccino ceblos di sini. Posisinya lucu juga sih. Coba lihat. Ini di tikungan di sebelah kiri. Ada lubang yang cukup dalam, hampir 50 cm. Nah, saya nggak lihat, saya fokus ke jalan. Tiba-tiba roda belakang jeblos masuk, roda kanan depan naik sekitar 50 cm ke atas. Wah, semuanya teriak-teriak. Lucu, dan keluar lewat pintu kanan. Ya lumayan menakutkan karena kelihatan posisinya. Kalau saya coba tetap maju, cappuccino akan kembali ke kiri. So kita keluar semua, tapi yang lain berdiri pas di atas side stepnya agar mobilnya tetap cukup seimbang, nggak akan kebalik. Nah, kemudian kita lihat semua alternatif, bisa pakai winch, tapi pohonnya posisinya tinggi, agak miring ke depan atau ke samping, kayaknya nggak cukup pas untuk narik atau nahan cappuccino. Nah, kebetulan ada sekitar 20 ABG dengan sepeda motor yang lewat, kita minta bantuan duduk atau berdiri di atas bumper depan ujung kanan, sekarang ikut berdiri di side step. Mobilnya agak keangkat gitu, saya bisa ganjil ban belakang dengan batu, akhirnya saya bisa naikin sekitar 20-30 cm. Itu sudah lebih dari cukup. 3, 2, 1. Kemudian anak-anak yang tetap berada di atas mobil untuk mengimbangi berat sebelah. Cappuccino sangat gampang keluar gitu. Sebenarnya masalah utama jangan sampai cappuccino kebalik dan dia sudah roda belakang sudah terlalu dalam, nggak bisa naik lagi tanpa kebalik. Nah, itu bantuan anak-anak itu luar biasa. Gila bener ya? Eh? Gila bener. Akhirnya kami melanjutkan perjalanan menuju ke Desa Olon. Pikirannya sekitar 1,5 sampai 2 jam. Mengingat jalannya cukup parah, banyak lubang, batu besar, batu kecil yang butuhkan konsentrasi penuh untuk menghindari kejadian seperti tadi. So, pikiran saya, ya mungkin sekitar 5:30, 6:00 itu baru sampai di desa. Karena jalan ke atas bukit sudah hancur total dan hanya bisa dilewati sepeda motor, kami milih untuk camping di lapangan dekat kuburan yang terletak sekitar 1 km di luar desa.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.